Dear students, I was discussing the Maxwell equations in the last lecture. As I told you that Maxwell's first equation is the integral or differential form of the basic law of electrostatics, that is Gauss's law. You know, according to Gauss's law, the net electric flux from a closed surface is equal to ratio of net charge enclosed and the permittivity of vacuum, that is epsilon zero. It means, suppose I consider a spherical Gaussian surface, it must be a closed one, and charges are distributed all along this volume enclosed by the, and at any point on the surface, if the electric field is E and I consider a very small area element ds, then net charge enclosed is ratio of net charge enclosed in epsilon zero. It means the net electric flux from the closed surface is E dot ds, and that must be equal to the charge divided by epsilon. This is Gauss's law. If the charge density in the closed surface is rho, then total charge enclosed Q can be written as rho dV, integration over the whole volume. So I can equate equation first and second, and I will get a simple formula that net electric flux from the closed surface is equal to 1 upon epsilon 0 integration of the charge density over the volume which is enclosed by the closed surface. This is what you have to understand, that this closed surface must enclose the whole volume. This is equation 1, and you will be happy to know that this simple equation is the integral form of first Maxwell's equation. Okay. Now we use Gauss's divergence theorem. And almost all of you are familiar, as I told you yesterday, that in your first book you have been taught by your teacher about the Gauss's divergence theorem. That is, for any vector field A, the divergence of A vector and its volume integral is equal to its surface integral over the closed surface.
This is Gauss's divergence theorem, and if I equate here, you can just replace the A by electric field E. Then for electric field, I can rewrite this equation, integration E dot ds over the whole surface will be equal to divergence of E dv v. Equate equation 3rd and 5. When I equate, I will get, see, it will be divergence of E, which is equal to rho upon epsilon 0, or I can write down this is what the divergence theorem is. This is what the divergence theorem is. And this is called the Maxwell's first equation. In its differential form. प्रिय छात्र छात्राओं, जैसा मैंने पहले लेक्चर में प्रथम मैक्सवेल समीकरण की शुरुआत की थी, इस ये समीकरण गॉस के नियम का अवकल या समाकलन रूप होता है। गॉस के नियम की सरल परिभाषा आप सब जानते हैं कि किसी भी बंद पृष्ठ से निर्गत कुल विद्युत फ्लक्स का मान उस पृष्ठ के द्वारा घेरे गए आयतन में समाहित जो कुल आवेश है उसके और इप्सिलॉन जीरो के अनुपात के बराबर होता है। ये निर्वात की विद्युतशीलता कहलाती है। अगर हम एक समान रूप से वितरित आवेश माने तो परिबद्ध आयतन में कुल आवेश इस आवेश घनत्व रो के आयतन समाकलन के बराबर होगा, इसलिए क्यू बराबर रो डीवी लिख देते हैं। दोनों समीकरणों को हम इक्वेट करते हैं तो यह मैक्सवेल के प्रथम समीकरण का समाकलन रूप प्राप्त होता है। उसी के क्रम में प्रथम पेपर के अंदर आपको पढ़ाया गया है कि गॉस का डाइवर्जेंस थ्योरम होता है कि डाइवर्जेंस ऑफ एनी वेक्टर फील्ड ए बराबर उसका अवकल आयतन समाकलन बराबर उसी सदिश क्षेत्र के पृष्ठ समाकलन के बराबर होता है जो कि बंद है, बंद पृष्ठ के ऊपर है। वरना आप ध्यान दें, केवल अगर मैं खुले में लिखता तो मैं ऐसे लिखता। जब ये फ़र्क है जो कई बच्चों को ये मालूम ही नहीं रहता कि इसमें इसमें क्या फ़र्क है। यह बंद पृष्ठ को इंगित करता है, ये सामान्य साधारण जब आप फ्लक्स की बात करते हैं तो इसका इस्तेमाल करते हैं, और कुल विद्युत फ्लक्स पूरे सब बंद पृष्ठ पे करते हैं। तो जैसे कोई कह दे एक वृत्ताकार क्षेत्रफल है, एक आयताकार क्षेत्रफल है, एक त्रिभुजाकार क्षेत्रफल है, तब आप इसका इस्तेमाल करेंगे। और जब गोले का बंद पृष्ठ है, घन का बंद पृष्ठ है, किसी सिलेंडर या बेलन का बंद पृष्ठ है, तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे। तो इन दोनों को आप देखिए, हम इक्वेट कर लेते हैं, एक ही जगह ई रखते ये समीकरण लिखी जा सकती है ऐसे। और अब आप देखो इधर ई डी टी डो डी एस है, यहाँ पर वी डो, दोनों का अगर आप तुलना करेंगे तो डाइवर्जेंस ऑफ ई बराबर रो अपॉन एप्सिलॉन जीरो हो जाएगा। अब आप देखें कि यहाँ डाइवर्जेंस का मतलब क्या है। आपको पता डेल संकारक बराबर आई केप डेल बाई डेल एक्स प्लस जे केप डेल बाई डेल वाई प्लस के केप डेल बाई डेल जेड होता है। तो इसका अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो डाइवर्जेंस ऑफ ई निकालना आपके लिए कतई मुश्किल नहीं है, और ये हो जाएगा डेल ई एक्स बाई डेल एक्स प्लस डेल ई वाई बाई डेल एक्स प्लस डेल ई जेड वाई डेल वाई जेड इज इक्वल टू रू वाई एप्सिलॉन जीरो। न्यूमेरिकल्स में आप इसका इस्तेमाल करेंगे। और एक खास बात आप इसमें सुन सकते हो कि यदि डाइवर्जेंस ऑफ ई बराबर शून्य हो जाए किसी सदिश का तो उसको हम परिनालिकीय सदिश बोलते हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, इट इज़ कॉल्ड ए सॉलिनॉइडल वैक्टर इफ़ द डाइवर्जेंस ऑफ ई इज इक्वल टू जीरो। तो अगर कोई क्वेश्चन पूछ ले कि भाई सिद्ध करो कि निम्न विद्युत क्षेत्र परिणाली की